Thaij kuv ob tsob paj tshuaj poj co ntiv no qhia nej os, yog no kuj tsis qhia tshuaj lawm os, kuj qhia los tsis muaj neeg dag kib, tsis muaj neeg tiv tas kuv lub YouTube me me ces kuj tsis qhia lawm. Kuv lam thaij li no qhia nej hais tias kuv muaj cov ob peb yam tshuaj ntau puas tsav puas yam li no. Tshuaj dab tsi kuv muaj tag tag li nyob ntawm no. Es kuj tsis qhia tshuaj lawm os, kuv qhia los twb muaj sawv daws muab saib tag sawv daws twb tsis nyiam lub tswb thiab nyiam tus ntiv tes rau kuv ces kuv tsis muaj siab qhia lawm, kuv tsis qhia, tsam kuv muab kuv tej tshuaj qhia tag rau luag kuv tsis qhia li. Tus twg muaj mob tus twg tuaj txog kuv ces kuv mam li muab rau leej twg xwb os. Kuv tej tshuaj mas ntau tag npaum li no, tshuaj dab tsi los muaj tag li os. Puas tsav yam los muaj tag li os. Kuv lam thaij thaij li no rau sawv daws ho pab saib xwb os. Kuv tsis qhia os, xyov tej kuv qhia yam mob dab tsi mob dab tsi los kuv tsis qhia li lawm os. Kuv cog tau ntau tshaj plaws li na. Kuv cog tau, kuv cog tsob no thiab na. Tsob no, tsob no ne, kuv cog tau tsob no thiab, tsob no zoo kuj zoo ua tshuaj tshaj plaws li tab mas kuv tsis qhia, xyov zoo ua tshuaj dab tsi kuv tsis qhia. Kuv qhia los tsis muaj neeg, twb tsis, luag saib tag luag twb tsis nyiam lub tswb tsis nyiam tus ntiv tes rau kuv ces kuv tsis qhia lawm os. Kuv tus twg tuaj txog kuv vaj kuv tsev ces kuv mam muab rau tus twg xwb os.